Oke, selamat siang. Baru ngambil TV merek JVC, tapi di dalam kayaknya Cina ya. Gejalanya itu standby, nggak bisa start, cuma LED indikatornya melotot. Nah ini, LED-nya melotot, cuma nggak bisa start. Saya pencet-pencet, nggak ada tanda-tanda start. LED-nya di dalam. Nah ini, cuma nggak bisa start, masih standby. Di remote nggak ada reaksi. Ini kayaknya TV Becom di dalam ini sudah ganti mesin. Ini switchnya nggak asli dan di belakang itu juga nggak asli. Oke, saya bongkar. Nah ini ya, ini nggak asli ini. Soket HV-nya seperti ini. Oke, kita skip untuk pembongkaran ya. Ini JVC. Oke, untuk casingnya sudah saya lepas. Di sini langkah awal kita melakukan pengecekan sekunder ya. Terutama itu B+ paling penting itu. Karena tegangan utama di B+ ya. Di sini B+-nya terbaca normal 112 dan ini vertikalnya 26 volt. Dan ini 12 voltnya terbaca ngedrop ya. Nah, mungkin ini biang keroknya. 12 volt ini soalnya dibagi ke chroma. Dan untuk audionya masih normal. Terbaca 15 voltan ya, kurang lebih. Jadi ditemukan 12 voltnya saja yang bermasalah. Sedangkan yang lain normal seperti B+, vertikal dan audio. Nah, ini ngedrop ya. Sekitar 6 volt sampai 7 volt untuk tegangan 12 voltnya. Oke. Langkah selanjutnya kita coba untuk melakukan pengetesan elko ya. Karena TV Cina itu bisa disebabkan dari elko. Tegangan ngedrop itu bisa disebabkan dari elko. Kita pakai alat pengukur ESR tanpa lepas dari mesin. Buat yang mau pesan langsung ke Tokopedia dan Shopee, nama tokonya Aan ESR. Selain itu saya nggak punya seperti Lazada dan lain-lain. Kalau ada seperti nama saya itu akun bodong ya, soalnya banyak. Di Shopee dan Lazada itu ada akun bodong meniru nama saya, akunnya dan gambarnya. Oke, kita cek untuk elko 12 voltnya. Di sini ditemukan elko 12 voltnya kering, tidak bergerak. Saya coba lagi. Nah ini ya, jarumnya tidak bergerak. Kalau disatukan bergerak. Positif, elko 12 voltnya kering. 12 volt ini ngedrop bisa menyebabkan TV gagal start atau cuma standby. LED indikatornya cuma melotot ya. Kita coba lepas. Elko ini tidak kembung. Fisiknya dari atas itu normal ya, bagus. Kita coba lepas saja. Dan ini penggantinya saya siapin dulu. Untuk penggantinya saya coba untuk perbesar untuk mikronya dan voltnya ya, biar tidak gampang rusak atau tidak gampang panas. Mikronya diperbesar itu makin awet nanti. Kita ukur untuk penggantinya apakah kering, takutnya kering. Nah ini masih normal ya, terbaca di angka 100 atau 1000 mikro.
Kita coba lagi ukur. Oke, masih normal ya. Kita langsung cabut untuk yang kering. Jadi inti perbaikan dari TV tabung, kita harus paham VCC teman-teman ya. Kalau VCC itu gak normal, TV akan tidak normal. Patokan perbaikan TV itu ada di VCC. Soalnya banyak teman-teman di inbox bertanya. Oke, kita langsung lepas, kita tarik. Oke, sudah terlepas. Nah, ini ya, fisiknya masih bagus, cuma karetnya ya. Karetnya itu sudah keluar. Mungkin ini kepanasan karena voltnya itu cuma 16 volt, 470 mikro ya. Kita coba ukur dan nanti voltnya kita tambahin aja 25 volt biar nggak gampang mengembung. Nah, ini kering ya, jarumnya tidak bergerak sama sekali. Kita coba untuk yang penggantinya. Nah, penggantinya masih normal ya. Jadi untuk elko yang gampang mengembung itu akibatnya kepanasan. Voltnya kurang tinggi ya, kurang besar voltnya. Ini bawaannya 16 volt, saya ganti 25 volt biar nggak gampang panas, biar elko itu adem. Oke, kita langsung tancap. Untuk yang pesan ESR pribadi bisa langsung kontak di WA saya 0852 9009 6514. Itu pemesanan pribadi tanpa melewati aplikasi ya. Kalau mau COD langsung ke aplikasi Tokopedia atau Shopee, linknya AAN ESR. Selain itu bukan milik saya, bukan akun saya ya, biar nggak ketipu. Oke, sudah selesai. Kita potong untuk pinnya karena kepanjangan, dan kita langsung coba nyalakan sambil ukur tegangan 12 voltnya apakah sudah nambah ya, apa 12 voltnya sudah normal apa belum. Kita coba aja. Kita langsung ukur 12 voltnya sudah naik apa belum. Sebelumnya itu 6 voltan ya, 6 sampai 7 volt. Oke, sekarang sudah naik, terbaca 11 volt ya, 11 volt lebih, dan TV sudah kedengaran setar ini, kopling backnya sudah berbunyi ini, sudah kedengaran kerseng-kerseng ya. Kita intip layarnya. Oke, layarnya sudah kebuka ya, sudah blueback. Oke, yang penting TV sudah normal. Kalau masalah anten nanti dipasang belakangan ya, karena ini antennya ini pakai cop-copan ya, pakai apa namanya, kayak soket itu. Oke, semoga bermanfaat dan selamat siang.